Lei sempre frivola, spumeggiante, sempre lei, la nostra Sharon. Ciao. Ciao, tutto bene? Tutto bene, grazie a te. Tutto bene, fortunatamente. Allora Sharon, che cosa ci fai ascoltare in questa puntata del 2017? Siamo all'anno nuovo. Sì, vado a cantare la canzone Reggaeton Ginza, che ormai è un tormentone per tutte le persone, sta avendo tantissime visualizzazioni e a me fa molto piacere. Eh certo. Perché comunque in ogni parte che vado, comunque mi cantano sempre questa canzone. Allora, vogliamo salutare qualcuno su questo brano? Sì, saluto l'autore Domenico Pizzoni con un bacione e anche l'arrangiatore Sasi Reccia con un bacione forte forte. Mua. Allora, vogliamo salutare qualcuno in particolare? Sì, tutte le persone che seguono Cantiamo Napoli, saluto anche Enzo De Vito e tutta la mia famiglia. Mandiamo un bacione forte forte. Allora Sharon, non ci resta altro che ballare insieme a te questo brano e quindi salutiamo il nostro pubblico perché noi siamo quelli di Cantiamo Napoli! Yeah. Yeah. Ci organizziamo tutti i sabati, andiamo a lavorare domenica, no cocktail a fa varia, non ce ne importa se hanno che papà, pure che stanno sotto il terribile, però di certo non sono l'unica, che balla sempre senza mi stancare, neanche se non volesse mai tornare. Io penso presente, non penso futuro, io non sono come la ti gioco una creatura, non mi manca niente, ma sono dipendente, e papà che mi risorge ma non solamente. Se facciamo selfie, sempre con un bacio, io domando condivide vira che ci piace. E ci sto commento, ma che sta dicendo? Dici che sono bella ma come può perdere tempo? Io non mi voglio innamorato, giuro, e la mia vita come anche sicura. Io sono ribelle e pure capricciosa, e voglio essere sempre così. Ci organizziamo tutti i sabati, andiamo a lavorare domenica, no cocktail a fa varia, non ce ne importa se hanno che papà, pure che stanno sotto il terribile, però di certo non sono l'unica, che balla sempre senza mi stancare, neanche se non volesse mai tornare. Io non ho limiti, non conosco ostacoli, mi diverto senza esagerare insieme ai compagni mi godo l'età, è normale che già fa, quando è sabato e non pensa a niente più per ballare. L'unica sballa è chi le non drink, non c'è bisogno che possa va oltre, o divertimento è chi le balla senza te fa niente. Quello che faccio sono sempre orgogliosa, non me ne vendere cose che faccio, sono fatta così. Ci organizziamo tutti i sabati, andiamo a lavorare domenica, no cocktail a fa varia, non ce ne importa se hanno che papà, pure che stanno sotto il terribile, però di certo non sono l'unica, che balla sempre senza mi stancare, neanche se non volesse mai tornare.